توصل الى columnar، هنا columnar duct، بس هم تبقى bile duct، هم تبقى شنو؟ bile duct، بس هنا واضحة كلش cuboidal، هنا بدايتها، هنا لا، نهاية ال duct. وحتى لو تشوف connective tissue اكثر، ال duct اكبر، ال veins اكبر، بس ال section ما جايب ال artery. واضح؟ واضح. يعني هسه هذه bile duct، بس هذه هم bile duct. هنا قلنا ال epithelia مالتها تتغير من cuboidal الى columnar. يعني هنا نفس الشيء، بس من نقترب لل small intestine تتغير ال epithelia. تتغير ال epithelia باتجاه السمول. هنا نفس الشيء، هسه شوفها، هسه هذه duct وهذه هم duct، هذه interlobular bile duct، هذه veins، هذا portal veins. هنا كلش واضح، هذا ايش سميناه قبل شوية؟ سنترال vein. فيها central vein، central vein، وهاي ال hepatocyte، وهاي الفراغات اللي بين ال hepatocyte نسميها ال hepatic sinus. واللي central vein يفتح بال liver sinusoids. اي، تفتح عليه، هو تفتح عليه، مو هو يفتح. هو يفتح. تفتح على ال central vein، هاي ال hepatic sinuses. دكتور، وال هذا كلش ال canaliculies طبعا بال electron microscope بس تبين. تمام. ليش؟ لان هي ال canaliculi هي بين ال hepatocyte. بين ال hepatocyte. بين ال hepatocyte. في ال cell membrane of two adjacent hepatocyte. هذا كلش واضح، central vein وال sinuses، هذا ال central vein، هاي ال sinuses، وهاي ال hepatocyte. واضح؟ هذا نفس الحكي حكيناه قبل شوي، هاي ال duct، bile duct. interlobular bile duct. bile duct، وهذا ال portal vein. هنا نشوف حكي قبل شوي حكينا، قلنا اذا columnar، taller columnar، ماكو muscularis mucosa، عدد كبير جدا من ال fold، ال lamina propria damaged ويا ال submucosa، اذا هي هذه عبارة عن ال gall bladder، gall bladder. هذا شنو هسه؟ هذا بنكرياس. شلون عرفت بنكرياس؟ هذه كلها serous وبيناتهم اكو هنا تجمع. هذه ال duct شو اسميها؟ هاي ال duct هاي اسميها، عافية، intra intra او intercalated، intralobular او intercalated. يعني ليش؟ لانه ما موجود عندنا striated. يعني واضح؟ تقبل الاسمين. تقبل الاسمين عادي. intra. واضح؟ نعم. بس هسه هذه لا، ما اقول عليها هذه، لا، هذا sorry، هذا مو، لو كان duct، بس هذا مو duct، هذا اسمه كبر، اشوف كلش توضح، مو duct، هذا artery. artery. اذا هسه هذا بنكرياس، من ايش؟ من ال islets of Langerhans، من ال serous acini، endocrine portion. هذا نفس ال section شوية مكبر. هذا ال gall bladder، هذا هنا ال gall bladder قبل شوية حكينا. هذا portal area، ليش؟ لان موجود artery، vein، bile duct. هذه bile duct، هذه bile duct، artery، vein. من نشوفها بالاضافة لل hepatocyte وال sinuses راسا نقول هذا عبارة عن liver. هذا central vein، sinuses، radiation لل hepatocyte، hepatic sinuses موجودة بين hepatocyte. اذا هذا lobules within the، هذا نفسه، هذا ال lobules وهاي البين ال lobules، البين ال lobules اللي قلنا هذا portal area ككل. هذا اسميه portal area، هذا اسميه bile duct، هذا اسميه portal vein، هذا اسميه hepatic. Interlobular bile. Interlobular. هاي typical، هذا ال portal vein، هذا ال hepatic artery، وهاي ال bile duct، وهاي ال hepatocyte. هذه كلش واضح، نفس الشيء، نفس الحكي. هاي بنكرياس، شوف البنكرياس هنا، هنا باوع ليش من كبرتها شفت ال epithelia كانت squamous، هنا ال epithelia cuboidal or columnar تقريبا. فاذا هنا هاي عندي islets of Langerhans، اي وحده من دول islets، هذه serous acini، هذه interlobular duct، interlobular duct. حتى لو اكبرها هسه شوف ال epithelia مالتها لو cuboidal لو columnar، اي وحده cuboidal or columnar اقول داخل connective tissue بين ال lobules اقول عليها ال inter، حتى هذه interlobular. duct. بس شلون اعرفه بنكرياس؟ لازم اكو islets of Langerhans بين ال serous acini. يعني بال section يجينا كل شيء. لازم هسه لا، من يجيك هيك section هذا هاي بالبنكرياس. islets of Langerhans، هاي serous acini، هاي lobules، هاي connective tissue. اذا اجتك duct هنا قول هذه interlobular duct. ما اجتك duct يعني من ال islets ومن ال serous acini تقدر تعرف هذه بانه البنكرياس. مجرد ما شفنا ال endocrine هذه هسه، شوف هسه هذا section، هذا lobules وهذا lobules اخر، هذا lobules اخر. من اجي اكبر هنا، هذا شو اسميه؟ Central vein. عافيه، هذه sinuses وهذه ال hepatocyte. بين ال lobules اكو عندنا هذا ال area سميناها ال portal area. area او ال portal space. من اشوف ال epithelia هنا cuboidal or columnar اقول عليها bile duct. من اشوف لا هنا arteriole، هذه طبعا لا مو arteriole، هذه bile duct، هذه bile duct وهذه bile duct. موجوده ال epithelia simple cuboidal، هنا simple cuboidal، بس هنا لا، simple squamous واكو smooth muscle. هنا simple squamous واكو. اذا هذا arteriole وهذا arteriole. هذا branch from hepatic artery، هذا branch from hepatic artery، هذا branch المن؟ لل portal vein، عافيه. وهذه وهذه هي عباره عن branch of bile duct. هذه الفراغات hepatic sinuses، وهذا الخلايا هي عباره عن ال hepatocyte. هنا كلش واضح، هنا ال central vein typical، هنا central vein، وشوف هاي ال sinuses اللي مأدية له. هذا حس نفس الحكي حكينا قبل شوي. دكتور، بالنسبه للبنكرياس وال parotid duct حكي. يعني اذا خلاص. شفنا ال endocrine portion.